Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini kita menemukan tumpukan mainan sangat berlumpur. Hihihi. Semua mainan yang ada di sini berlumpur. Nah, oke teman. Sekarang kita ambil keranjangnya dulu. Oke. Sekarang ayo kita kumpulkan. Wow, seperti ada topeng Batman. Hihihi. Wadidaw. Wah, lihat teman, ada warna pink ya. Wadidaw. Wah, lihat warna pinknya. Widih. Wah, besar sekali. Hehehe. Ada warna orange. Widih. Hehehe. Lihat teman, di sini ada warna coklat. Widih, ada warna biru. Ada warna merah. Hehehe. Widih, ada warna apa lagi ya? Wah, ternyata di sini ada 5 warna ya. 5 macam warna maksudnya teman-teman. Widih. Oke. Sekarang kita kumpulkan semua ya. Setelah kita kumpulkan semua, kita bersihkan. Hihi. Oke teman-teman. Widih. Nah, ini mainan yang terakhir ya. Oke, saatnya kita cari air bersih. Wow, teman-teman. Di sini kita sudah ada air bersih. Ayo teman-teman. Sekarang kita bersihkan. Hihihi. Lihat teman-teman. Widih, kalau yang ini ambulan teman-teman. Widih, mantap. Nah, lanjut lagi. Wadidaw, ada helikopter polisi. Wah, keren. Nah, lanjut lagi teman-teman. Wow, ada warna apa ini? Wow, sepertinya ada warna orange ya. Kita lihat teman-teman, langsung bersih. Ada motor cross. Wow, warna oranye juga. Oke teman-teman, kita bersihkan yang besar ini. Oke. Wadidaw, lihat teman-teman. Kalau yang ini sepeda balap. Wah, mantul. Oke, kita bersihkan topeng ini ya. Hehe. Ayo kita bersihkan sampai bersih teman-teman. Nah teman-teman, bagi kalian yang belum subscribe, di subscribe biar tidak ketinggalan video terbaru. Lihat teman-teman, ada topengnya Batman. Wah, gokil sekali. Oke, kita lanjut lagi ya. Wow. Lihat teman-teman. Widih, ada kereta api lokomotif. Wah, mantul. Hehehe. Lanjut lagi teman-teman. Oke, ada warna coklat teman. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, ada off-road. Widih. Teman-teman, lihat. Seperti ada mainan hewan teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wah, langsung bersih. Ada buaya teman-teman. Ada krokodil ya. Wah, gokil. Nah, selanjutnya lagi teman, kita bersihkan yang besar ini. Wah, lihat teman. Sepertinya ini ada tembak-tembakan ya. Nah, lihat teman, langsung bersih teman. Hehe. Oke, kalau yang ini tembak-tembakan sniper teman-teman. Wah, gokil. Nah, lanjut lagi. Wah, masih sangat berlumpur dan kotor teman-teman. Oke, kita bersihkan ya. Wow, lihat teman-teman. Ternyata yang ini pemadam kebakaran teman-teman. Widih, ada tangganya ya. Oke, gokil sekali. Nah, lanjut lagi teman-teman. Hehe.
warna coklat. Ayo kita bersihkan. Kira-kira benda apa ini? Widih, ternyata ada sangkurnya rainbow. Rambo. Wow, keren. Nah, lanjut lagi. Wah, ada mainan hewan lagi, teman. Lihat, langsung bersih. Ada seekor ular mainan. Wah, mantap. Nah, lanjut lagi. Wow, sepertinya ini benda apa ini? Kita lihat ya. Wadidaw, lihat teman-teman. Kalau yang ini forklift. Wow, mantap. Oke, kita lanjut lagi ya. Widih, ada bus sekolah. Keren. Oke, kita lanjut mainan karakter. Wow, ada si Thor. Mantul. Nah, yang ini lagi teman. Wah, kita bersihkan. Widih, ada Captain America. You fought well. Now I'll take care of this. Mantap sekali. Nah, kalau yang ini, widih, ada mobilnya Iron Man. Iya. Oke, kita langsung. Mantap. Oke. Wow, lihat ada warna orange. Wadidaw, lihat teman-teman. Kalau yang ini mobil balap. Wah. Warna kuning. Nah, ini mainan yang terakhir teman-teman. Lihat warna biru ya. Oke, kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman. Kalau yang ini beko eskavator. Wow, keren sekali. Nah, lihat teman-teman, mainan yang ada di sini kita telah bersihkan semua ya. Nah, bagi kalian yang belum subscribe, di-subscribe biar tidak ketinggalan video baru. Oke teman-teman, sampai jumpa besok lagi ya. Bye-bye.